Wie haben vondoag werkjlich een scheena Morjen, nich? Soo witt beschniet aus et es. Jeft eenem een sea schmocket Bilt von wan dise Welt es waut vegonen, woo rein un schmock un harlich daut woat sennen. Soo schmock äwa de Flakj kjikjen, sent nu aul eene Tiet wie soo schwiensch jewast, naut un drieech un dan schniet et un dan räajent et un woat et soo blattich un nu es soo witt äwajeschniet, daut aules es rein un aules lat schmock. Un wan wie woaren äwastaupen no de aundre Sied em Himmel, dan gonen, woat et werkjlich schmock sennen. Wie woaren vondoag een bät äwagonen, woo de niee Himmel un de niee Ieed saul looten. Wäajen, daut es mien Thema aul jewast, dit es nu de fefte Poat von Jesus sien Wadakomen. Un soo aus ekj aul säd, bie mie wia daut, bie kjlien aus ekj oppwoss, fa mie wia daut aules toop een Dinkj, waut doa wudd passieren. Jesus wudd komen, wudd een niea Himmel sennen. Un de Menschen, waut am nich hauden aunjenomen, dee wudden no de Hal, un de aundre wudden em Himmel. Daut wudd aula bloos aus een Dinkj passieren. Un wie haben hia nu de latste twee Kapitel, wua wie äwagonen en daut Openboarunk Buak. Un dit es dan de latste Poat, wua werkjlich, wua de niee Himmel un niee Ieed woaren komen. Un daut woat werkjlich eene sea scheene Tiet sennen fa ons. Aul dee, waut Gleewje sent, aul dee, waut Jesus haben aunjenomen aus äa perseenlicha Heilaunt, dit woat werkjlich eene sea wundaboare Tiet sennen. De Varsch, waut jie en jun Bulletin haben, daut es 1. Korinta 2, Varsch 9, daut sajcht: "Oba jrod soo aus jeschräwen steit, waut kjeen Uag jeseenen haft, un kjeen Ua jehieet haft, un wuarom kjeen Mensch jedocht haft, haft Gott reed jemoakt fa dee, dee am goot sent." See, dee haft, un dan jeit hee wieda un sajcht hee, weltlich jesonnen sennen, ooda weltlich denkjen, ooda soo, dee Menschen, dee kjennen sikj nich mol een bät aunloten, waut daut woat sennen. Oba wan wie doa eent wieda läsen, dan, ekj woa de Varsch nu nich äwagonen, oba wie eent wieda aunkomen, dan sajcht hee: "Oba jie, waut Gott sien Jeist en junt haben, jie Jesus haben aunjenomen, jie haben Poat von sien Jeist en junt, dee Jeist, dee es von Gott, dee es eent met Gott, dee weet aul de deepste Dinja von Gott, un doaderch, wan wie dan en sien Wuat läsen, dan lat hee ons een bät kjikjen, waut daut woat loten. Lat ons, jeft ons kjliene Bilda, waut daut woat sennen." Mie freit et emma, wan wie läsen dan en Johanes 14, Varsch 1 derch 3, daut sajcht: "Lot junt nich daut Hoat beonrujen, jleeft aun Gott un jleeft aun mie. En mien Voda sien Hus sent väle Woninjen. Wan daut nich soo wia, wudd ekj junt daut jesajcht haben. Ekj go aulsoo han, junt eene Städ reed to moaken. Un wan ekj han go, de Städ reed to moaken, fa junt reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt uk doahan nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie." Daut es een sea scheenet Bilt, wan wie woaren een bät kjikjen, woo daut rajcht loten woat, waut Jesus, waut hee hia meent, wan hee sajcht, hee woat verop gonen un ons waut reed moaken. Wie woaren een kjlien bät doa aunkomen. Un wan äwent uk nich väl Dinja ons Fräd brinjen deit, ooda ons trakjen deit no Gott, om am aunnämen, soo. Oba wan wie dit läsen, dan waut hee reed haft fa dee, waut daut haben jedonen, dan bruck ekj nich sajen: "Oh, ekj well Jesus schwind aunnämen, wan ekj well nich no de Hal, wan daut schrakjlich." Dan, wan hee dit es äwa haft, wan hee weet, waut hee rajcht jeplont haft fa ons, dan well hee met Fräd doonen, waut hee velangt von ons, wan wie wellen daut oawen, waut hee es verop gonen reed moaken fa ons. Mie brinjt daut, wan ekj werkjlich ne Fräd, wan ekj daut äwagonen doo, wan daut woat bloos wundascheen sennen. Wie kjennen ons sogoa, wie kjennen ons een bät aunloten, een bät kjikjen, waut daut Bilt veleicht mucht loten, oba toom werkjlich seenen, woo daut woat sennen, kjenn wie ons nich. Ekj räd een Stekj met dän Brooda ver de Aundacht un wie räden een bät von, woo groot Gott wia un woo groot de Welt es un woo groot de Galaxie es un de planets, nu planets, waut wiet auf sent, noch nich mol lang jewast, un dee wieren, dee sent noch soo väl jrata aus de Welt. Un dan jeit et noch wieda. Un daut haft ons Gott jemoakt. Daut haft hee jemoakt met Sajen, met sien Mul. Un dee haft, krakjt soo aus hee doa met dise Welt, bloos met Spräakjen, bloos met Sajen, waut aules saul jemoakt woaren. Bloos met daut doonen, haft hee aul dit jemoakt. Un nu sajcht hee, hee jeit verop reed, verop ons waut reed to moaken. Un wie kjennen ons hia een kjlien bät aunloten, oba wan wie een bät denkjen, dan woo groot hee hia aules jemoakt haft. De niee Himmel, de niee Ieed, woo groot un daut woat sennen, wie kjennen ons nich mol aunloten, daut woat, woo wundascheen daut woat sennen. Oba hia, wan wie kjikjen, dan de Ruten, dee sent soo, haben soone schmocke Kjlieren, nich? Dee haben soone stained glass windows un schmocke Dinja, haft fein jemoakt, haft Menschen schmock jemoakt. Oba wan wie denkjen aun aule Dinja, waut ons hia schmock loten doonen, ooda scheen schmakjen, ooda soo wieda, daut es noch nuscht jäajen waut doa woat komen. Wie haben mol dän 21. Kapitel en Openboarunk, Woa wie doa soo, wan jie Bibel met haben, moakt dee op, un woa wie doa soo äwagonen. Revelation chapter 21 for the young people. Et sajcht: Un ekj sach een nieen Himmel un eene niee Ieed, wiels de ieeschte Himmel un de ieeschte Ieed veschwungen un doa es uk kjeen Mäa mea. Dan sach ekj, Johanes, de heilje Staut, daut niee Jerusalem, von Gott ut däm Himmel raufkomen, aus eene utjestraumde Brut, reed fa äaren Maun. Un ekj hieed eene lude Stemm vom Himmel sajen: Kjikj mol, nu es Gott siene Woninj mank de Menschen. Un hee woat met an toop wonen. Un see woaren sien Volkj sennen, un Gott selfst woat met an sennen un äa Gott sennen. Un Gott woat an aule Tronen von de Uagen aufwauschen. Doa woat kjeen Doot ooda Trua ooda Hielen ooda Weedoag mea sennen, wiels waut verhäa wia, es veschwungen. Dan säd dee, dee opp dän Troon saut: Kjikj mol, ekj moak aules nie. Un hee säd to mie: Schriew, wiels dise Wieed, dee sent woarhauftich un opp to veloten. Un hee säd to mie: Daut es jeworden. Ekj sie daut A un de O, de Aunfank un daut Enj. Wäa doa darschtich es, dee woat rikjlich un emsonst von daut Wota ut dän Läwensqual to drinkjen jäwen. Wäa em Kaumf bestonen blift, woat daut aula oawen. Un ekj woa sien Gott sennen, un hee woat mien Sän sennen. De Vesorjde oba, un de Onjleewje, un de Aufscheiselje, un de Merda, un de Hura, un de Saubra, un de Aufjetta, un aule Läajna woaren äaren Plauz em Fia haben, dee met Schwäwelblit brent. Dit es de tweede Doot. Soo, hia deit hee ieescht een bät ons weeten loten, waut hee em Plon haft. Un wäa hee es, hee es de A, de O, de Aunfank, daut Enj, un aul dee, waut doa darschtich sent, woat hee Wota jäwen ut dän Läwensqual. Un hee sajcht, daut woat aula emsonst sennen. Daut woat hee ons jäwen. Hee luat bloos mau, daut wie ons sellen hanjäwen, daut hee ons aul dise Dinja kaun jäwen, waut hee ons vesproaken haft. Un sajcht hee wieda en Varsch 9, hia fangt hee aun, wada een bät waut aunfangen describing, woo de niee Himmel, de niee Ieed, de New Jerusalem, woo de heilje Staut woat luten. Sajcht hee: Dan kjeem eena von de säwen Enjel no mie, dee de säwen Kamen voll de latste säwen Ploagen haud, un räd to mie un säd: Komm, ekj woa die de Brut, daut Laum siene Fru, wiesen. Un hia well hee dan aunfangen, hia woat hee sajen, waut hee doa aules jeseenen haft. Sajcht, un hee druach mie em Jeist wajch opp eenen grooten huagen Boajch nopp un wees mie de groote Staut, de heilje Jerusalem, woo dee von Gott ut dän Himmel raufkjeem. Dee wia dach von Gott siene Harlichkjeit. Un äa Licht wia soo aus de auladiestste, dachste Jaspinsteen. Un wan jie dit dan bie nu seenen, dise Sort Steen, daut es een sea dacha, blenkja, jo, wan de Licht nopp kjemt, daut es een wundascheena Steen. Un soone schmocke, dache Städ woat sennen, wan Gott siene Harlichkjeit es, dee dachen woat. Un de 12. Varsch sajcht, dee haud uk eene groote, huage Waunt met 12 Puaten. Un bie de Puaten 12 Enjel opp de Puaten wieren de, un opp de Puaten wieren de 12 Staum von Israel äare Nomes noppjeschräwen. Doa wieren dree Puaten aun de Oostensied un dree aun de Nuadensied un dree aun de Siedne un dree aun de Wastne Sied. De Waunt om de Staut, dee haud 12 Gruntsteena. Un uk dise Steena, waut ekj hia woa oppbrinjen, wan jie dee dan nu seenen, waut daut meent, ooda waut daut fa Steena sent, daut sent bloos butajeweenlich schmocke Dinja, waut et haft utjestroomt. Daut sajcht, de Staut haud 12 Gruntsteena un opp de Steena wieren daut Laum siene 12 Apostel äare Nomes noppjeschräwen. Un dee met mie räd, haud eene goldne Stang un de Staut äare Puaten un äare Wenj to mäten. Un dit es, wua et aunfangt een bät groot to loten. De 16. Varsch sajcht hee: Un de Staut es en Veakaunt utjelajcht. Dee es soo breet aus lang, Un hee moot de Staut met de Stang, un dee moot de wia 2400 Kilometa. Un dee es soo breet un soo huach aus lang. Wan wie hia een kjlien bät aunloten, dan woat, wan wie sent derch groote Städa jefoaren hia, ekj weet, wie derch Toronto foaren, daut diat mearere Stunden, wan doa Traffic es un soo wieda, daut es eene groote Staut. Wan wie derch de States foaren, dan sent waut Städa sent bloos sea groot, daut diat lang doa derch foaren. Un doch, dee sent, no ons nu kjikjen, nu sent dee groot von waut wie seenen kjennen, waut wie kjennen feelen un seenen un schmakjen un soo wieda, fa ons es daut groot. Wan wie hia kjikjen, nu 2400 Kilometa, daut es von onjefäa, wan wie von hia dan mäten, bat aum Enj Florida, bat de Spetz, wan jie en de Launtkoat kjikjen, gaunz bat aun de Spetz Florida, daut sent von onjefäa 2400 Kilometa, dan es daut krakjt soo wiet no de aundre Sied, dan wia daut krakjt soo wiet no Hecht un trigj. Eene groote Staut. Daut nemt meist krakjt daut haulwe States aun. Meist krakjt, wan jie en de Launtkoat kjikjen, dan wua de States es, woo groot daut es, daut nemt meist krakjt opp de Halft de gaunze States aun. Dit es eene Staut. Un daut sajcht, irjentwua wieda, wua wie daut noch läsen, oba dee sajcht, de Puaten, dee sent op aun aule Sieden, dee kjennen nenn un rut un dee sent op fa ons. Dit es de Staut auleen noch mol. Dit es woo groot een Feakaunt es. Maun sajcht, dan es dee krakjt soo huach noch, aus waut dee breet es un waut dee lang es. Doa woat, un ekj weet nich, woo lang ons daut woat dieren, dise derchgonen un kjikjen, waut aules woat bennen sennen, nich? Daut woat bloos wundascheen sennen. Wie woaren doa eene goode, goode Tiet haben. Un fa mie, wan ekj een bät nodenkj, daut es hia soo, see, wan, foaken sent doa, dee wellen sikj bekjieren, wan see Angst haben, no de Hal gonen, oba foaken, wan wie dise Dinja läsen dan, dan saul ons daut soone Freid jäwen, wan eena sikj doawäajen well bekjieren, wan Gott haft waut sea Scheenet doa jemoakt. Daut es nich bloos, daut wie ons sellen em Himmel nenn grulen, oba daut wie ons sellen hanjäwen, wan wie freien ons to waut hee haft reed jemoakt fa ons. De 17. Varsch, dee sajcht: Dan moot hee de Wenj. De Wenj, dee wieren onjefäa 70 Meeta huach. Daut es nu de Menschenmot, de Enjel brucken deed. Soo, de Enjel, dee brukt de Mot, waut de Menschen kjennen vestonen, daut dee kjennen von een bät een Bilt kjrieen. 70 Meeta huach es meist 230 Schoo. En 230 Schoo huach, bloos de Waunt, waut doa noch rom de Staut es. Un dee sajcht, wieda sajcht hee, de Stautswenj, dee wieren von Jaspis jebut. Un de Staut selfst von echtet Golt, kloa aus Glaus. Soon kloaret Golt finj wie hia nich soo rajcht. Daut et soo schmock un soo kloa aus Glaus kaun loten. Doa woat bloos de gaunz baste bennen sennen fa ons. Dee woat et soo utstromen. Wie kjennen ons een kjlien bät nenloten, een bät kjikjen, mie lat ons dit sea schmock. Wan eena een Bilt haft von waut eena jeseenen haft, waut sea schmock loten deit. Un dan, wan eena dit äwaläsen, dan kaun eena doch noch nich gaunz kjikjen, woo werkjlich daut woat loten, woo schmock daut woat loten. Un dan em 19. Varsch sajcht hee, un de Grundsteena unja de Stautswenj, dee wieren met aulahaunt diere Steena besat. De ieeschte Grundsteen, dee wia Jaspis, un de aundra een Saphir, de dredda wia Chalcedon, un de vieeda wia Smaragd, un de fefta wia Sardonyx, un de sasta wia Sarder, de säwenda wia Chrysolite, de achta wia Beryl, de näajenda wia Topaz, de 10. Chrysopras. Wan jie von onjefäa daut rajcht läsen kjennen, woat et soo sajen, jleew ekj. Un de 11. wia Hyazinth, un de 12. Amethyst. See, dise Steena, dee haben aule sea interessaunte Nomes, wan et sent sea besondre Steena. Wan jie dee dan nu seenen, jie kjennen Bilda finjen von dee, wan jie daut nu seenen dan, waut dit rajcht fa Steena sent. Un dit es een bät, woo de Wenj jemoakt sent. De Grunt von dise Wenj, dee sent von dise Sort Steena jemoakt. Sea diere, sea schmocke Dinja. Dan sajcht et wieda en de 21. Varsch, sajcht et, un de 12 Puaten, dee wieren 12 Parlen. Un jieda Puat ut eene Parl jemoakt. Un de Gaussen en de Staut, dee wieren von echtet, glauskloaret Golt jemoakt. Mau rajcht, wua wie bowen gonen woaren. See, wan wie hia soo doonen, wan wie een Rinkj haben, Oarinj, soo wieda, daut es von Golt jemoakt, dan haft et wada waut sea dieret. Dan sajcht de Bibel, oh, dit woaren doch woll soone Lied sennen, waut doa goot auf sent, wan dan von werkjlich Golt kjemt. Un hia soo, wua wie opp soone Gaussen nopp gonen, wie gaunz sent jemoakt von Golt. Soo kloa aus Glaus, daut woat bloos. Un daut woat uk glaut sennen, un daut woat brucken Dieren aum Haunt faulen, daut woat krakjt rajcht jemoakt sennen. Woat perfekt sennen. Un de 22. Varsch sajcht, oba ekj sach doa kjeen Tempel doabennen. Wiels de aulmajchtja Gott un Herr un daut Laum sent fa an de Tempel. De Staut haft et uk nich needich, daut de Sonn ooda de Mon doanen schient, wiels Gott siene Harlichkjeit schient doanen, un daut Laum es äa Laump. Es äare Laump. Un dee seelich jewordne Velkja waundlen en äa Licht. Un de Kjennichs opp de Ieed woaren äare Harlichkjeit doanen brinjen. Äare Puaten sellen dän Dach äwa nich toojemoakt woaren, un doa woat kjeene Nacht sennen. See woaren doa uk de Velkja äare Harlichkjeit un Iea nenbrinjen. Doa woat nuscht Jemeenet ooda Onreinet nengonen, un uk kjeena, dee schaundhauft Dinja aunrecht un lieejen deit, oba bloos dee, dee en daut Laum sien Läwensbuak nenjeschräwen sent. Soo, dee sajcht hia, dit es, de Däaren, dee woaren op sennen, de Puaten woaren op sennen, een Dach äwa. Un daut es nich Nacht, soo daut meent dan opp emma. De Däaren, dee sent op, dee kjennen nenn un rut. Oba brukt nich doa duren, daut doa opp eemol waut Onreinet ooda Schwienschet ooda Sind ooda soo waut nenkomen, sajcht, daut woat bloos nich passieren, wan et schauft goanich. Un aul dee, waut de onrajchte Dinja han jedräwen, dee woaren nich nenn kjennen, sonda waut en Jesus sien, daut Laum sien Läwensbuak nenjeschräwen sent, dee kjennen frie nenn, dee kjennen gonen, han, häa, soo aus see wellen. Ekj jleew, doa woaren daut Mol, waut doa woat utjerecht woaren fa ons, wan wie woaren met Jesus toop daut Mol han. Un dan kaun sikj een bät aunloten, waut eena fa Äten jlikjen deit, nich? Daut jeft aule Sorten sea scheenet Äten. Un ekj jleew, doa woat et bloos noch 100 mol soo scheen schmakjen, aus waut ekj jleew, waut hia soo deit. Ekj jlikj sea scheene Nudelsupp. Un ekj jleew, doa woat et noch scheenere jäwen. Wan wie ons een bät aunloten, dan woat et, like, dit es nich bloos soo, wie woaren see denkjen, na jo, nu woa wie aungonen, woat nich mea Trubbel sennen, na, woa wie en Fräd läwen kjennen. Na, dit woat sea fein sennen, dit woat goot sennen. Dit woat nich bloos von onjefäa een bät, na jo, nu es de Sind hia nich, nu kaun ekj dan en Fräd romgonen. Na, wie woaren doa soo väl kjrieen, daut es nich uttospräakjen. Wie kjennen ons doa aunloten un von onjefäa een bät to denkjen, soo woat et veleicht sennen, ooda waut, oba daut schauft nich soo rajcht, wäajen wie kjennen noch nich seenen, woo de Welt loten deit one Sind, ooda one daut de Fient doamank schaufen deit, om siene Menschen omtobrinjen un soo wieda. Wie kjennen een perfekt Bilt nich bejriepen, wie kjennen daut nich soo rajcht seenen. Oba wan wie hia woaren bennen sennen, hia woat nuscht von soont sennen, daut woat bloos perfekt. De Gauss woat Golt sennen, soo aus Glas, daut woat bloos butajeweenlich sea schmock sennen. Un dan de 22. Kapitel, doa fangt et aun, doa sajcht hee: Dan wees de Enjel mie een reinen Stroom von Läwenswota, kloa aus een Kristal. Dee kjeem von Gott ut daut Laum äaren Troon. Daut Gott un daut Laum äaren Troon. Medden velenjd de Gauss. Un aun jieda Sied Stroom stunt een Läwensboom, dee 12 Fruchtarten daut Joa droagen deed, ooda daut Joa druach. De Boom, dee druach aule Moonat eene Arnt. Un de Boombläda deenden de Velkja to Jesuntheit, to de Jesuntheit. Un du hast kjeen Vebaunt mea, wiels Gott un daut Laum äaren Troon woat doa bennen sennen, un siene Deena woaren am deenen. Un dit Poat es eent, denkj ekj, waut wie aule een bät nu lieren, dan et sajcht, see woaren am en daut Jesecht kjikjen un woaren sienen Nomen aun äare Stirns han. Gott selfst kaun em Jesecht kjikjen. Wie woaren Jesus kjennen aunseenen. Un sien Nomen woat aun onse Stirn jeschräwen sennen. Wie woaren nich mea brucken proowen, no Bieekja ooda Bilda to kjikjen, om to seenen, woo daut sikj loten deit. Wan Gott sajcht, jo, wie sent nu sien Äbenbilt nu jemoakt, soo wie likjnen aun am, wiels wie jemoakt sent, oba wie weeten nich, woo am loten deit. Un hia sajcht hee, woo wie am kjennen em Jesecht kjikjen. Doa woat doa daut Läwenswota, ekj kaun nich krakjt vestonen, waut daut Läwenswota doa deit, oba ekj jleew, waut sea scheen schmakjen, anyways. Waut emma daut doa soo saul doonen, waut sea scheen schmakjen. Un dan sajcht hee, de 12 Fruchten, waut doa woaren sennen, eene en jieda Moonat. See, doa woat nich Tiet sennen, soo aus wie hia soo han, hia woat nich de deeselwje Tiet han veleicht, oba doa woat doch een bät waut sennen aus Tiet, wäajen dan fa 12 Moonat, jieda Moonat brinjt dee emma eene fresche Frucht, dise Beem. Dee woaren emma waut freschet, nieet, scheenet, soo han fa ons. Waut emma, wie woaren nich bored woaren doavon. Nich soo aus de Israeliten deeden, aus see en de Wiltnis rom deeden, romjinjen fa 40 Joa un dan jaumerieren, wan see scheen daut Manna kunnen äten, dan wia daut boolt een Elend. Hia woa wie jieda Moonat emma waut Freschet han. Scheenet Wota, waut soo kloa es aus Kristall, un jieda Moonat fresche Frucht. Fangt meist aun scheen to schmakjen, nich, wan ekj doaraun denkjen deed. Dit woat eene sea goode Tiet sennen fa ons doa. Dan sajcht en 5. Varsch wada: Un doa woat kjeene Nacht sennen, un doa woat uk nich aun Laumpen ooda Sonnenlicht fälen, wiels Gott, de Herr, es fa an Licht, un see woaren von Eewichkjeit to Eewichkjeit rejieren. Dit nemt nich een Enj. Dit, waut wie hia bennen läsen doonen, dit Buak, daut es meist fresch, waut wie läsen kjennen, oba daut Enj, daut es nich doa, daut Enj, daut blift bie jou, un daut, jo, von Eewichkjeit bat Eewichkjeit. Wie kjennen ons doa nich soo rajcht nenloten, wan wie vestonen daut Tiet. Wie gonen, zemorjes stonen wie opp, soo gonen wie schlopen, wie weeten, daut es een Dach. Un daut es daut, soo sent wie jewant, Tiet. Een Joa jeit verbie, een Moonat, een Dach, eene Stund, soo, wie sent bloos Tiet jewant. Daut es aules, waut wie vestonen kjennen. Un hia soo, wan et sajcht, von Eewichkjeit bat Eewichkjeit, daut hieet nich opp. Ons woat uk nich opphieren. Daut woat bloos bie jou bliewen un daut woat emma scheen gonen. Doa woat niee Frucht sennen, doa woat scheenet Wota sennen, wie woaren bie Gott selfst sennen, am selfst kjennen aunkjikjen. Daut es mie schwoa nontokjikjen, woo daut woat fa emma un emma un emma un emma bloos doa wieda gonen. Oba daut sajcht, daut woat von Eewichkjeit, gaunz von Eewichkjeit bat Eewichkjeit. Un de 6. Varsch sajcht hee: Dan säd hee to mie: Dise Wieed sent woarhauftich un opp to veloten. Un de heilje Profeeten äa Gott un Herr haft sienen Enjel jeschekjt, siene Deena to wiesen, waut nu boolt passieren mott. Dan sajcht hee en de 7. Varsch: Kjikj mol, ekj kom boolt. Seelich es dee, dee sikj aun de profeetische Wieed en dit Buak helt. Wan wie trigj no de ieeschte Kapitel, de 3. Varsch, sajcht hee: Jesäajent es dee, ooda seelich es dee, wäa dit Buak läst un hieet. Wäa dit Buak, daut Openboarunk Buak läsen deit, ooda doano horchen deit, seelich sent dee, ooda jesäajent sent dee. Un hia en dise 7. Varsch, bie daut latste Kapitel, sajcht hee: Kjikj mol, ekj kom boolt. Seelich es dee, ooda wie kjennen sajen, jesäajent es dee, dee sikj aun de profeetische Wieed en dit Buak helt. See, wan wie nu doaraun denkjen, dan es et sea leicht, daut wie ons aules met je vescharren daut. Wan wie een schlajchten Dach haben, dan wie sent veleicht kort jefaulen, veleicht haben wie een Dach jehaut, wua wie haben Dinja jedocht ooda jedonen, waut nich rajcht wieren, un dan fangt ons daut aul een bät aun to vescharren, un et jeit nich mea scheen. Wie motten ons aun dit Buak hoolen, dit es waut hee reed moakt, dit fa ons, dit es ons Ziel. Wan wie nu fa eene korte Tiet, wan schwoare Dinja derchgonen, soo aus Paulus uk sajen deed, hee wia soone kjliene Dinja, waut hee wia derchjegonen. Wan wie läsen, dee waut Paulus aules derchjinkj, dee wia, haft väl beläft, väl Schoden, waut hee haft beläft. Oba ekj jleew, dee kjliene Dinja, daut wia nich väl. Wan hee haud siene Uagen, ooda sien Ziel opp daut Enj. Hee haud sien Ziel opp waut ons vesproaken es. Jesus selfst jeit verop un moakt daut reed fa ons. Un sajcht hee, wan wie ons aun dise profeetische Wieed von dit Buak hoolen doonen, dan sajcht hee, seelich sent dee. Oba hee sajcht hia uk en de 6. Varsch, dise Wieed, dee sent woarhauftich un opp to veloten. Un hee haft de Heilje, de Profeeten, daut aunjejäft, ooda de Enjel haft an jeschekjt, un daut weeten loten, soo aus Johanes en dit Buak, toom sajen, waut aules passieren saul, waut doa boolt komen saul. Un hee deed daut, wan wie wudden een Ziel haben, wie ons wudden kjennen veloten. Sajen, dit es daut Wieed, doa, ekj kaun een Enj seenen, daut es wua ekj han well, un wan ekj hia Trubbel derchgo, schwoare Tieden derchgo, daut es daut Wieed. Ekj well aunhoolen bat aum Enj, ekj well nich oppjäwen. Wäa sikj aun dit hoolen deit, woat een goodet Enj haben. Een sea goodet Enj. Un dan de 8. Varsch sajcht hee: Un ekj, Johanes, sie dee, dee dit hieed un sach. Un aus ekj dit jehieet un jeseenen haud, foll ekj ver dän Enjel dol, om auntobäden, dee mie dit jewäsen haud. Dan säd hee to mie: See doano, daut du daut nich doonen woascht, wiels ekj sie dien Metkjnajcht un de Metkjnajcht von dise Breeda, de Profeeten. Hee es een Coworker, hee es uk toom deenen, hee es nich dee, wäm saul aunjebät woaren, hee wia uk bloos toom toom deenen. Un von aule, dee sikj aun dee Wieed en dit Buak hoolen, dan sajcht hee, bäd Gott aun. Woo foaken ha wie ons hia onse ieejne Dinja to Sied jesat opp de Ieed, wua wie wudden veleicht nich jlikjen to sajen, wie doonen dee aunbäden, oba wie jäwen dee soo väl Tiet, soo väl mea Tiet, aus waut wie Gott jäwen doonen. Wie haben, foaken es et Sports ooda Foatja ooda Hiesa ooda waut emma eena haft, wan eena sikj soo schwoa met moaken deit un soo väl Tiet nenspent, dan vejat met von Gott. Aules jeit goot, nu hab ekj kjeene Trubbel, nu rut dan doo ekj aule Sachen, waut mie scheen jeit, wan eena eene schwoare Tiet haft, dan jeit eena trigj no Gott. Oh jo, ekj well mie Fräd sellen aun Gott hoolen. Un een bät soo rät hee hia von, wan wie sellen ons aun dit Buak hoolen, wie sellen Gott aunbäden, wie sellen daut Ziel em Kopp hoolen, daut Enj, wua daut woat sennen, daut wie nich ons Wajch verbie sent, opp Wajch doahan. Daut sajcht, wäa dän Kaumf woat derchsaten bat aum Enj. Un daut es werkjlich een Kaumf wäajen een Deel Reasons, wäajen dise Welt haft väl auntobeeden, sent väl Dinja, waut eena kaun met von dän Wajch rauf, sent rauf to kjrieen. Oba wie motten ons daut Ziel em Kopp hoolen, wäajen daut Enj, daut woat sea besonda sennen. Daut woat bloos, wie kjennen daut nich utspräakjen, woo goot daut woat sennen. Un dan de 10. Varsch sajcht hee: "Un hee säd to mie: Veschlut de profeetische Wieed en dit Buak nich met een Säajel, wiels de Tiet es boolt hia. Wäa onjerajcht es, däm lot onjerajcht bliewen. Un wäa onrein es, däm lot onrein bliewen. Oba wäa jerajcht es, saul wiedahan jerajcht bliewen. Un wäa heilich es, wäa heilich es, dee saul wiedahan heilich bliewen." Dan sajcht hee wada en de 12. Varsch: "Kjikj mol, ekj kom boolt un hab mien Loon met mie, un jiedrem doano to jäwen, waut siene Woakjen jewast sent." De Varsch, daut sajcht Jesus, sajcht: "Ekj kom boolt." Wie kjennen daut nich vestonen, wan fa ons es de Tiet noch een bät aundasch aus waut et woat sennen, wan wie hia schwach sent. Oba Gott, dee kaun een Aunfank seenen, dee kaun een Enj seenen, fa am es daut aula bloos een jlikja Wajch. Hee kaun daut aula beseenen toojlikj. Un hee sajcht, hee kaun seenen, bevor hee es, un sajcht: "Ekj kom boolt." Oba rajcht dise Tiet, waut Johanes dit Prophecy hia kjrieen deed, oba rajcht dan wia daut aul to seenen. De Tiet, dee rant boolt auf. Daut sent nu 2000 Joa von dan, oba nu von Gott kjikjen, von am to beseenen, de Tiet es boolt hia. Wie weeten nich aule Dinja, waut doa jeprofezeit sent, von waut aules saul komen ver daut Enj. Wan wie romkjikjen, dan waut aules en de Welt passieren deit, en de Lenda rom de Welt aulawäajen. Wie kjennen seenen, dee, een Deel von de Dinja, waut wie en dit Buak läsen kjennen, dee fangen aun een bät sikj to bewiesen. Daut es noch nich gaunz bat doa, oba daut es to seenen, daut woat et noch aungonen, daut es to seenen, de Tiet es boolt hia. Dan sajcht hee en 13. Varsch wada: "Ekj sie daut A un de O, de Aunfank un de Enj, de ieeschta un de latsta. Seelich sent dee, dee doonen, waut hee befolen haft, daut see een Rajcht toom Läwensboom han un derch de Puaten en de Staut nenn to gonen kjennen. Wiels buta sent de Hunj un de Zaubra un de Hura un de Merda un de Jettadeena un aula, dee wellich lieejen un daut endoont es." Waut de Sindjen doonen un waut an daut endoont es, daut see en Sind läwen doonen, aul Sinden woaren doa buten sennen. Un daut meent hia nich, daut dee woaren buta de Staut sennen. Dee woaren nich en dise Jäajent, doa woaren kjeene Onjleewje sennen, kjeene Sind sennen. Dan, dee sent dan aul em de Lake of Fire jeschmäten, waut met Schwäwel blift brennen. Hia soo, wan hee sajcht, dee woaren hia buten sennen, meent, dee woaren hia nich Poat aun han, woaren nich Deel kjennen nämen aun dit. De 16. Varsch sajcht hee dan wada: "Ekj, Jesus, hab junt mienen Enjel met dit Zeichnis fa de Jemeenten jeschekjt. Ekj sie de Wortel un kom uk von David sien Staum. Ekj sie de schienenda Morjensteen." Un de Jeist un de Brut, dee sajen: "Komm." Un wäa daut hieet, dee saul uk sajen: "Komm." Un wäm darscht, dän lot komen. Un wäa doa well, saul daut Läwenswota umsonst nämen. Wie woaren dit kjennen omsonst komen holen. Un hee sajcht: "Komm, wan du darstich best, komm. Wan du Trubbel hast, komm. Wan du derch schwoare Tieden gonen deist", dan sajcht hee: "Komm. Wan du jleefst, dise Welt es nich mea wieet toom läwen, wan du soone Jedanken hast", dan sajcht hee: "Komm." Sajcht: "Ekj woa junt Ru jäwen, aul jie, waut schwoa beloden sent un meed sent, ekj woa junt Ru jäwen." Hee sajcht: "Komm, ekj woa junt omsonst jäwen. Wäa emma du wellst, dee kaun komen, dee woat daut Läwenswota omsonst kjennen komen nämen." Jieda een von ons es hia met enjetalt. Hee sajcht: "Aul dee, dee doa wellen, lot dee komen." Un jieda een von ons, wie kjennen ons meenen, daut moaken, aus wie wellen von dit scheene Himmelrikj oawen, aus wie wellen doa Poat aun sennen, wie kjennen ons vondoag wälen, aus wie daut wellen Poat aun sennen ooda nich. Nu, daut es opp to jiedrem een von ons. Daut to doonen, daut kaun kjeena nich doonen fa mie, kaun kjeena nich doonen fa die. Wie motten ons eejnet Mind daut moaken, aus wie daut wellen. Dan nu noch de, von 18. Varsch wieda sajcht hee: "Ekj woarn en jiedrem eenen, dee de profeetische Wieed en dit Buak hieet, wäa doa irjent waut toosat, däm woat Gott de Ploagen toosaten, von dee en dit Buak jeschräwen stonen. Wäa de profeetische Wieed en dit Buak wajchnämen woat, däm woat Gott sienen Poat von dän Läwensboom un von de heilje Staut wajchnämen, wuavon en dit Buak jeschräwen steit." Un dee dit jesajcht haft, sajcht: "Jo, ekj kom boolt. Amen. Jo, komm, Herr Jesus." Un 21. Varsch sajcht hee dan noch: "Mucht dän Herrn Jesus siene Jnod met junt aula sennen. Amen." Dit es een sea besondret Buak. Dit es een sea scheenet Buak. Dit, ekj hab mie doa ver Joaren emma väl jegrult. Ekj well goanich soo rajcht doabie läsen, wan wie aule Sorten bie waut eenem grulen deeden. Wie en soone schrakjliche Tieden, waut noch komen sellen, un ekj well leewa nich weeten, waut ekj noch wudd sellen derchgonen. Oba de goode Norecht von doa es, du brukst uk nich derchgonen, aul dee, von de Tieden waut komen, wua aules Schrakjliche aunfangt, de Moltieden un soo wieda, dan sent de Gleubje aul oppjehowen worden. Dan sent wie hia uk nich mea. Wan du vondoag daut dien Mind daut moaken, du woascht Jesus aunnämen aus dien perseenlicha Heilaunt, dan darfst du nich Poat haben aun daut, oba aun daut, waut hia bie Enj es, von daut Himmelrikj, von de groote Staut, von daut Wota, von de Beem, waut de Frucht haben, von dise Gaussen, waut sent von Golt jemoakt, soo kloa aus Glas. Aul dit hee reed moaken fa ons. Un wan wie kjikjen dan en 1. Johanes, Varsch 1, sajcht hee: "Aus aules aunfunk, wia daut Wuat, un daut Wuat, daut wia bie Gott. Un waut Gott wia, wia daut Wuat. Hee wia em Aunfank bie Gott, derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt es." Jesus selfst, dee wia verhäa bie Gott en sien Himmelrikj. Hee wia doa aul bie, ea dise Welt aunfunk. Hee wia doa bie de Welt moaken. Hee wia doa bie de Welt utspräakjen, daut de Welt sull jemoakt woaren, daut de Wota un de Boajen un de Beem un de Tieren un aules waut doa bie es un de Väajel. Dan wia Jesus aul bie am un hee deed sikj raufloten von sien Kjennichrikj, von sien Troon, wua hee aul wia, un kjeem no dise Welt, wia jebuaren aus een Baby, soo aus wie väaje, daut es nu Wienachtstiet emma äwagonen dan. Jesus kjeem no dise Welt, wia jebuaren aus een Baby, daut hee wia aus Fleesch, daut hee kunn aules derchgonen, soo aus wie. Soo daut hee wudd kjennen Metleet haben met ons. Wan wie säden, wie hauden eene schwoare Tiet, daut hee wudd kjennen metfeelen un sajen: "Ekj weet, waut du meenst, ekj sie dee Tieden derchjegonen." Hee deed aul dise Dinja doch loten, waut hee doa haud. Wie haben jrods een bät jeläst von onjefäa, wua hee nu en Jerusalem woat loten. Wie weeten nich, waut hee nu loten deed, wua hee nu es. Oba mie es soo, daut woat nich schlajchta sennen. Oba hee haft aul daut doch jeloten, es jekomen om mienshauwen un om juenhauwen. Daut wie kjennen, wan wie ons hanjäwen doonen, un am aunnämen aus Gott, aus ons perseenlicha Heilaunt, dan kjenn wie dit aula metoawen met am, waut wie jeläst haben. Aules, waut hia en dit latste twee Kapitel jeschräwen es, von waut daut Himmelrikj woat sennen, waut wie derwen dan doatoo es komen. Hee sajcht, siene Henj sent utjestrakjt un hee sajcht: "Komm." Aul dee, waut doa wellen, dee sellen komen. Wan wie läsen dan, wan wie eemol woaren en dise Städ sennen, daut wie läsen dan, waut daut woat sennen en dän Himmel, wie woaren nich fuat wellen fa irjentwaut, nich? Wie kjennen sien hauwen. Oba Jesus säd, aun ons hauwen, soo daut wie kjennen komen bie am sennen, met am toop daut metoawen. Aun däm hauwen kjeem hee trigj en dise Welt. Wia hia jebuaren un leet sikj kjriezjen. Hee leet sikj daut doonen, nich daut hee daut deed to am, oba hee leet daut too, wäajen daut must passieren. Un hee deed daut fa de Fräd, waut fa am wia, deed hee daut. Wan hee kunn sajen, een Dach, wan ekj woa hia sennen, de niee Himmel, waut rauf kjemt, de niee Ieed un de niee Jerusalem. Un aus rauf kjemt, waut, un woo wundascheen daut woat sennen, fa dee Fräd, wie daut kjennen met am toop haben, fa dee Fräd deed hee daut. Hee kunn sajen, daut de Menschen, woaren väle sennen, waut daut woaren aunnämen. Un hee deed daut met de Fräd, waut fa am läajen deed, wan daut uk eene sea schwoare Tiet wia fa am. Nu hab wie, dit Buak es nu derch, dit Joa kjemt nu toom Enj, morjen es daut de latste Dach. Un ekj well bloos jlikj jiedrem een to sajen, ooda veleicht, opp maun doaraun denkjt aun, aus jie rajcht stonen bie Gott. Ea wie nu noch en dit niee Joa nengonen, ea wie vondoag noch no Hus foaren, sent emma rajcht. Aus jie Jesus haben aunjenomen aus jun perseenlicha Heilaunt, wäajen de Tiet es boolt hia. Dee sajcht, daut es rom 8, soo to sajen, daut es meist hia. Un wan ekj un du haben Jesus aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, nu es daut dan opp to ons, aus dee sajcht en Matäus 28, Varsch 19, nu got en aule Welt un prädicht daut Evangelium. Daut Evangelium es dit, daut Jesus kjeem fa ons un es jestorwen fa ons, un dit es waut hee fa ons haft, wan wie woaren no Hus komen. Wan wie am haben aunjenomen, dan es et nu opp to ons, daut wie gonen daut wieda sajen. Wan wie noch soone haben aun onse Famielje, ooda Frind, ooda bie de Oabeit, ooda soo wieda, daut wie nich doavon wajchbakjen doonen, wäajen de Hal, dee woat schrakjlich sennen, un fa dee, waut nich Jesus aunnämen, daut woat nich sea scheen sennen. Woat sea, sea schrakjlich sennen. Oba fa dee, waut daut doonen, am aunnämen, woat bäta sennen, aus waut jie uttospräakjen. Un ekj weet nich, woo jie jesonnen sent, oba ekj kaun mie nich eene Persoon utdenkjen, wäa mie de Hal wudd jäwen. Väle denkjen soo, oh, daut es eene Persoon, dee haft am veleicht woa jedonen ooda domm jedonen. Un see denkjen, dee, un dee jeit nich goot, oba wan wie denkjen daut aun, un daut es eena, dee wudd de Hal jäwen, eena deit doawäajen wajch. Un wie sent daut schuldich, daut wieda to sajen, daut wie dan aulem weeten loten, dan waut Jesus haft jedonen fa ons. Un daut wie kjennen bloos met am aunnämen, met siene Harlichkjeit, met sien Bloot ons bedakjen, daut wie rein un onschuldich sent, daut wie kjennen derch de Puaten gonen en daut niee Jerusalem nenn. Well wie toom Schluss toop noch bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes un wie danken die, Herr, fa diene Leew. Wie danken die fa wäa du best, daut du de aulmajchtja Gott best, waut aules jeschaufen haft. Du hast de Welt un de Himmel un de Stieren un aule Tieren un aule Menschen. Du hast rein aules jemoakt, waut wie seenen kjennen. Daut wie hia to läsen, daut du wieescht du bie, aum Aunfank bie Gott un aules es jemoakt derch die. Doa dank wie die fa, Herr, wiels du weetst krakjt, waut du jemoakt hast. Du weetst krakjt, wäa wie sent. Du kjanst ons Hoat. Wie weeten, daut wie kjennen väle Dinja sajen ooda doonen un ons Hoat es doawäajen nich rajcht enjestalt es, daut du daut dan weeten deist. Wan de Menschen daut nich seenen kjennen, oba du kaust. Ekj bäd vondoag zemorjes, Herr, daut du wurscht en jiedrem eenen von ons aunschieren em Hoat, daut wie wurschten kjennen werkjlich ons gaunz hanjäwen fa die. Wan wie weeten, de Tiet es kort, de Enj, daut es boolt hia. Un wie weeten fa aul dee, waut die aunjenomen haben, daut woat eene sea wundascheene Tiet sennen, un fa dee, waut die nich haben, daut woat eene sea schrakjliche Hal sennen. Un wie kjennen daut uk vestonen, wan uk nich krakjt, oba wie weeten, Herr, daut daut es opp emma. Wan wie daut nich bejriepen kjennen, waut daut krakjt meent, daut opp emma, oba wie weeten, daut es no turning back, wan eena hia von dise Welt wajch es. Doafäa dank wie die, Herr, daut du ons nu aul hast aules jejäft ut dien Wuat, daut wie kjennen krakjt weeten, wäa du best, waut dien Senn es, waut dien Ziel es, un daut du Leew hast fa ons. Wie freien ons, Herr, daut wie kjennen läsen, daut du daut met de Freid, waut fa die wia, no dän Kjriez gonen. Bloos daut wie kjennen derch diene Jerajchtichkjeit em Himmel komen. Wie danken die un lowen die un priesen die, Herr, fa de Leew, waut du hast fa ons. Wie weeten, daut wie faulen foaken sea kort. Aule Dach, wan eena trigjkjikjt, dan kaun eena sajen, waut eena haud kunt bäta doonen ooda soo. Un daut du nich kort faulen deist, Herr, daut du best woarhauftich un tru. Un du deist never kort faulen. Un don't, woo kort wie faulen doonen, du deist nich. Un du frei wie ons, Herr, daut du de Akjsteen best, waut niemols moven deit. Wie froagen bloos, daut du ons woascht rikjlich säajnen met dienen Jeist, soo daut wie woaren kjennen nenkjikjen en dien Wuat, om rajcht seenen un rajcht en Senn haben. Un woo needich daut es, daut wie daut wieda sajen doonen, waut du aul fa ons jedonen hast, daut de Menschen aula woaren kjennen die komen. Daut dien Wuat woat kjennen vespreet woaren opp de gaunze Welt, daut ea de Tiet hia es, ea de Welt vegonen deit, daut de Menschen aula muchten hieren kjennen. Un dan selfst äare Entscheidunk moaken. Wie danken die doafäa, Herr, daut du ons de Jeläajenheit hast jejäft. Un wie danken die uk fa disen Morjen. Amen.